tombe de Virgile. Je suis au but. Mes pas ont touché l'Italie. Par le feu d'un beau ciel, la nature embellie. Les langueurs du sommeil va tirer mes pinceaux. Mon luth s'élancera vers des accents nouveaux. Oui, je veux, à l'oubli condamnant ma tristesse, trouver les transports de ma fraîche jeunesse. Mon cœur bat d'avenir et du besoin des cieux. La gaieté de la vie éclate dans mes yeux. Déjà les passions qui dormaient dans mes veines réveillent les anneaux de leur brûlante chaîne. Le passé tout entier se ranime en un jour, et mon bonheur encore a les traits de l'amour. Ainsi je m'écriais quand, le long du rivage, qu'avait à peine encore effleuré mon voyage, de l'Homère latin, je cherchais le tombeau. Mais en vain, de mon cœur soulevant le fardeau, je voulais m'agiter d'une sorte de joie. L'ennui, comme un vautour, avait repris sa proie. Le Vésuve encore blanc des neiges de l'hiver, les monts de Castelmar, dont le pied toujours vert, semblent de loin dormir sur la vague roulante, n'enchantaient déjà plus ma pensée indolente. Je croyais tressaillir sur un sol embaumé, et j'avais cru qu'un air, de génie enflammé, ferait, en m'inondant de sa clarté nouvelle, un flambeau presque éteint jaillir une étincelle. Mais rien d'un feu nouveau ne venait m'avertir, et sans être arrivé, j'aurais voulu partir. Tandis que j'avançais vers cette solitude, qu'implore de si loin le travail et l'étude, mes yeux, du posilip abordant la hauteur, y cherchèrent l'autel du coteau protecteur. Alors je vis la tombe, mon humble prière, l'air du grand poète invoquer la poussière, et déjà plein du Dieu qu'admire l'univers, comme pour l'adorer, je répétais ces vers. Les amandiers, courbés sous leur blanche parure, et du printemps en fleurs la première verdure, ombragèrent mes pas jusqu'au fond des vergers, où dort le chantre heureux des bois et des bergers. N'ai-je point dû frémir d'une ardeur inquiète sur ce sol consacré qui doit rendre poète? Morne, hélas, plus froid que le marbre glacé, où le nom de Virgile est le seul effacé, sans pouvoir de sa cendre arracher quelques flammes, du désir de penser je tourmentais mon âme. L'aspect d'un beau pays, si pur, si jeune encore, qu'il faut y voir mourir pour y croire à la mort, cet asile où Pétrarque, inclinant son génie, vint d'un nouveau langage inventer l'harmonie. Ce monument sacré, ce temple, ce tombeau, que le Tasse, peut-être, aperçu du berceau, rien n'a pu, réveillant ma paupière alourdie, ramener quelques pleurs sur ma lyre engourdie. Vous, qui vous souvenez du laurier qu'en ces lieux avait planté d'Arquois le fils harmonieux, vous n'y trouverez plus son ombre solennelle. Cet arbre de la gloire est plus fragile qu'elle, l'espace qu'il couvrait sous la ronce est caché. Autrefois poétique et des muses cherchées, le lierre indifférent semble les méconnaître, rampe autour de leur temple et le dégrade en maître. Sous l'humide gazon qui surcharge le seuil, j'aperçus à mes pieds la violette en deuil. Je cherchais son parfum, mais elle était de celles qui vivent pour nos yeux et non pas, quoique belle, ce langage embaumé que nous parlent les fleurs. Muette comme moi sous ces sombres couleurs, j'y fus presque sensible, et de mon beau voyage, je n'ai rien rapporté que cette fleur sauvage.